It no be my fault I'm a sufferer, but life has made me a sufferer. Me bench in a wahala, even if I try and fail, I go try again. Ma di ku pa Naawuni dama zuɣu n-chaŋ shikuru naai, ka ti ka ti tum tuma ka bɛ yɔri kpalim kɔbigɔba. Bɛ ni daa puɣisi ma ka m piri sum paligi, ka o da salima duɣira bi bɔbi ti ma. Bɛ ŋmaarila koligu zuɣusaa n-liɣiri koligu gbuni, a zaŋ chaŋ din nyɛ tuma ti ku nyɛ din gabi. Yɛlli n-doya la, di tuɣirimi mali yaa pam. Zaŋmi a hankali ti ma na ka ti nya. Yɛlli ŋɔ daa leela yɛl jɛhi n-chari ti ŋmani duŋ din nyɛ duŋ kurigu la. Kamina ka ti nya. So pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? I have an idea. Ka nyin mali idea ka lan chaɣ ti kanna kpe. Niriba ŋɔ daa gbahirila salinim ti kɔhira. Bɛ tuma ni daa nyɛ shɛli m-bala, ni bɛ yɛn bola tuma ti a, ka gbaai ti kɔhi ti ninvuɣ biɛri. Gaddafi, so nyini m-bahi yoli shɛm, full graduate. Now, what is your problem here this? Bɛ daa ti ŋmala bidibbil ŋɔ ʒiri n-yɛl o ni bɛ yɛn bola tuma ti o, ka zaŋ o ni bɛ ti kɔhi ti shɛba, ka bɛ na zaŋ o sɔɣi shɛli polo, ka Naawuni daa zani o nyaaŋa ka o faai zo m-barigi. Ʒini baɣili ma di zɔri dabiɛm. A nya ti zaŋ a kana maa ya, ti zaŋ a mi na ni ti ti faag a bahi. A nya Big Shark, ti ni zo n-ku ba ya. Di zuɣu o ni zaŋ a kana maa, o zaŋ mi na ni o ti kuh a. Hello gama, don shaharu mini dee tɔri ku che ka n zo maa escape. Amaa bipuɣimbil so zuɣu ka o daa yi, ka o niriba mali arizichi pam. O mini ban daa yɛn kuhi o ŋɔ nini daa lahi palila taba. Ka wula ka andunia puuni kaman yi ku niŋla din viɛla? A ku tooi bi mi ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, ka di lee nyɛla so m-bala bee n-nyɛ ni? Ka bɛ nya ka o mini bipuɣimbila maa mali niŋgbuna pam, ka bɛ lahi pirigi zani di shee ka bɛ zaŋ bidibila ŋɔ leei dariga n-du nti ti bipuɣimbila maa arizichi. Chɛliya ka ti nya din daa chaŋ shɛm. Sinii tulli m-bɔŋɔ. A nya din dee yi niŋ ka hakida tooi zaŋ o chaŋ nti tuhi tuma maa mi ni ti ku lahi nya din bɔri binshɛɣu maa daa. You are the arrest. Chɛ ti gbaagi o. A nya sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zaan Suma Production Ababu, Saɣiri Gungɔŋ sani, Haji Jumai Sanaa Taibe, ni Maana Production Poloya Fɔŋ, Peace and Unity karinzɔŋ maa shee. Sinii maa ka ti boli n yɛlli.